ja kutsun võistlema esimese finalisti Adelina Beljajeva. Palun! Thank you.
Bakuus mitmevõistlus on läbi saanud. Eesti võistkond on saanud mitmevõistluses 16 võistkonna seas 8. koha ning mõlema kavaga on nad finaalis homme. Tasub öelda, et ei olnud oma kohtunike paleeris õiglust või mitte õiglust järele valvamas, aga hindeid järele valvamas, hinded kindlasti olid õiglased. Ning kolmanda finalistina kutsume võistlema Anna-Mari Halgmaa kõnnemisklubist Rütmika. Thank you.
oleme jõudnud Vallikava finaalis poole peale. Nelikava tähtud, neli võimle veel ootamas. Ja viienda finalistina kutsume võistlema Carmen Marie Aesma. Palun! Ja võistlema kutsume kuuenda finalisti Liisa Leontiine Lille kõndmisklubi Taurus. Thank you.
Kolt Liivast. Kutsuda võistlusväljakule tänane viimane võistleja Melanie Kele. Palun!